Bonsoir à tout le monde. Comment allez-vous? Alors, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais très bien. Je vous ai promis de faire une recette euh, qui m'a été donnée, hein. Et je vais partager avec vous parce que c'est ce que j'utilise quand ma famille et moi, nous sommes malades. Nous avons le rhume et ça marche. Et aujourd'hui, il y a une grippe qui est en train de prendre de l'ampleur. Tout le monde est malade, tout le monde est grippé, tout le monde est couché chez soi. Mais vous savez, Dieu a créé des choses. Tout ce qui est en train d'arriver n'est pas des choses euh, qui sont pas prévues, hein. Tout est prévu. Voilà. Et donc, quand il y a le mal, il y a aussi toujours quelque chose pour contrecarrer ce mal. Moi, je pense que chacun doit donner ses recettes. Chacun doit partager ce qu'il sait, ce qu'il fait chez lui qui marche pour aider d'autres personnes. Alors là, moi, je vais vous faire un sirop contre la toux. Quand nous, on a la grippe, ma famille et moi, quand nous avons la grippe, depuis 4 ans, ça marche. J'ai une petite fille qui a 6 ans. Elle le prend, ça marche. Mon mari le prend, ça marche. Et, avant que je ne rencontre mon mari, il pouvait être grippé pendant 3 à 4 semaines dans la maison. Depuis que j'ai commencé à faire ça, eh ben, il n'y a plus ce genre de problème. S'il est enrhumé ou grippé, ça ne dure que 3 jours. Donc, ça marche, ça fonctionne. C'est quelque chose qu'on a essayé sur nous-mêmes qui marche. Et là, vu qu'il y a beaucoup de personnes qui sont en train de souffrir, donc du coup, j'ai décidé de partager cette recette avec vous qui va peut-être vous aider. Vous pouvez la reproduire chez vous. Et si vous avez les ingrédients que je vais citer. Mais si vous ne pouvez pas la reproduire chez vous, sachez que j'ai prévu des petites bouteilles comme ça pour vous. Et des petites bouteilles de 250 millilitres. Je vis en Suisse. Donc je serai à la Riponne le samedi 8 où je pourrai vous vendre ces petites bouteilles-là qui vont vous soulager, qui vont vous aider. Voilà. C'est des remèdes de grand-mère, c'est des remèdes que que nous on a essayé en tout cas, qui a marché. Ça a marché chez nous, peut-être que ça ne va pas marcher chez vous, peut-être que ça va marcher chez vous. En tout cas, essayez, ça ne peut que vous faire du bien parce que tous les ingrédients qui sont dans ce sirop sont des ingrédients qui renforcent le système immunitaire, qui ne va pas détruire votre système immunitaire. C'est déjà important. Avec le coronavirus qui arrive, ce que vous devez faire, c'est de muscler ce que nous devons faire, parce que moi aussi, ce que nous devons faire, c'est de muscler notre système immunitaire. De la même manière qu'on fait le sport, on prend des poids, on fait des exercices pour avoir les muscles, pour avoir le ventre, des plaques de chocolat, et bien c'est la même chose. C'est la même façon qu'on doit muscler le système immunitaire afin de booster dehors tout ce qui ne va pas pour nous, ne va pas pour notre santé. Alors, j'ai ce miel. Donc ça, c'est un miel industriel que j'ai pris dans des grands litres. J'ai 5 litres de miel là, ici. C'est un miel industriel, hein. Donc, moi, du coup, personnellement, j'ai un doute que ce soit du miel à 100%. J'ai un doute. Mais c'est pas grave. Pour faire ce sirop, même s'il y a du sucre dedans, ce n'est pas grave. Parce que moi, dans ce sirop, je vais mettre un miel qui est vrai, qui est pur, qui est certifié, qu'on appelle le miel de Manuka. Vous devez le connaître. Voilà. C'est ce miel-là que moi j'utilise. Il est à 300 plus. Ça, c'est un antibiotique hors commun. Vous ne le trouvez qu'en pharmacie. Vous le trouvez aussi dans d'autres magasins spécialisés. Mais beaucoup de pharmacies le vendent. C'est un miel qui coûte très cher. Mais c'est vraiment le seul miel qui est certifié, qui est, dont on a fait énormément de recherches et qui est un anti-infectieux, qui est un antibactérien, antifongique, tout ce que vous voulez, quoi. Voilà. Ce miel, il soigne des plaies. Faites votre propre recherche. Le miel de Manuka. Faites votre propre recherche. Vous allez voir ce miel. Il y a le miel de Manuka, il y a le 5 plus, il y a le 10 plus, il y a le 15 plus, il y a le 20 plus, il y a le 25 plus. Et donc ces numéros-là dépendent c'est des degrés, hein. Voilà. Le 300 plus, je crois que c'est le top. Voilà. Moi, je l'ai utilisé quand j'avais vraiment des problèmes. Une fois, ça a cicatrisé une plaie. En tout cas, ça fait beaucoup de choses.
Vraiment, faites votre recherche. Faites votre recherche. L'heure est grave. Il est arrivé un moment où nous devons être curieux. Nous devons aussi faire des recherches. Donc moi, quand je vous donne le nom des produits, allez-y rechercher pour comprendre pourquoi j'ai mis ce produit ici. Parce que je ne vais pas tout vous dire. Faites votre recherche afin de m'éviter de faire de longues vidéos. Voilà, donc dans le miel industriel, dont j'ai le doute que c'est un miel 100%, mais ce n'est pas grave, à partir du moment où nous voulons faire un sirop contre la toux, même s'il y a du sucre dedans, ce n'est pas grave, mais c'est du miel. Voilà, je l'ai juste transvasé, je pense que vous avez vu la première vidéo que j'ai faite. Donc on va mettre le miel de Manuka dans ce miel. On va juste remuer, mais c'est même pas grave, hein, parce qu'après... Voilà. Donc on met le miel de Manuka dans un premier temps. Pour la peau, ce miel, il est excellent. Non seulement il va vous aider quand vous avez la toux, mais en même temps, il va aussi vous aider si vous avez des eczémas, si vous avez des psoriasis. Voilà. Tout se passe à l'interne, hein. Ça va aussi nettoyer le foie. C'est vraiment un produit qui est bien. Après, dans ce sirop, on va mettre le sirop d'érable. Je ne le trouve pas. Voilà, le sirop d'érable. Le sirop d'érable, vous le connaissez tous. C'est aussi un sirop à base de plantes qu'on appelle érable. On va mettre aussi une cuillère. Celui-là aussi, c'est un antioxydant. Mais moi, on va mettre 2 cuillères à soupe. 2 cuillères à soupe. C'est un antioxydant. Vous savez que ce sirop d'érable, il est aussi excellent pour la peau. C'est un antioxydant. Donc, du coup, le sirop que vous êtes en train de faire, vous voyez tous ces miels qui vont être bons pour la peau, donc qui vont renforcer votre système immunitaire. En plus de cela, on va mettre encore des ingrédients qui vont vous aider à mieux respirer. Donc, vous connaissez les oignons. Là, j'ai coupé 4 oignons. Voilà. 4 oignons que j'ai découpés. Vous connaissez tous les bienfaits des oignons pour les poumons, pour la respiration. On ne va pas commencer à tout... Je ne vais pas faire une longue vidéo. Allez faire votre recherche et sachez les bienfaits des oignons. Après, on va mettre de l'ail noir. C'est de l'ail noir. Ça, c'est un anti-infectieux. Il combat les virus. L'ail noir. Il a aussi beaucoup de propriétés, mais je vous invite aussi à aller faire des recherches sur l'ail noir. Vous allez voir les bienfaits de l'ail noir. Donc ça, c'est l'ail noir bio. Vous pouvez regarder. Vous n'avez peut-être pas ça chez vous parce que ce n'est pas tout le monde qui a l'ail noir. J'ai mis aussi 4 gousses d'ail noir que j'ai découpées. Vous avez 4 feuilles de laurier. Du gingembre. Des pommes. Une pincée de citronnelle. Du vinaigre de cidre bio. Je mets généralement une cuillerée à soupe. J'ai déjà mesuré, c'est une cuillerée à soupe. Une pincée de romarin. Une cuillerée à café de poivre noir.
C'est une cuillerée à café. Hein. Là, j'ai plus le dos de la cuillère. Donc, une cuillerée à café de poivre noir. Et je pense que on a fait le tour. On va remuer le tout. Et on va laisser infuser. Voilà. Alors, mesdames, ce sirop n'est pas seulement pour la grippe. Il aide aussi pour beaucoup de choses, même pour la constipation. Si vous êtes constipé, prenez ça le matin, une cuillerée à café, une cuillerée le soir. Vous allez voir aussi que vous allez dégonfler. Le soir aussi, vous pouvez prendre ça pour aller dormir. Ça va vous dégonfler le ventre. Puisque ça va vous aider à la digestion. Il y a le romarin qui est dedans, qui aide à la digestion. Le romarin, tout le monde sait. Les feuilles de laurier contre la toux, les pommes contre la toux, l'ail noir contre les infections, le miel de manuka qui est un antibiotique, la citronnelle qui calme, qui est calmante. Et il y a une chose que nous n'allons pas oublier, c'est le citron. Du jus de citron. Pour ceux qui ne supportent pas le citron, ben voilà, je peux pas faire autrement. Mais pour ceux qui ne supportent pas le citron, vous n'êtes pas obligé. Hein, mais moi, je ne vois pas ma vie sans le citron. Surtout que je vous dis que ça dégonfle le ventre et que ça aide aussi à la digestion. C'est clair qu'il y a une chose que j'ai oubliée, c'est le clou de girofle. Tac, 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 tac. Bon, ok. Le clou de girofle. Une petite poignée de feuilles d'ortie. Voilà. C'est aussi pas obligé, mais moi, je vois pas aussi ma vie sans les orties. Voilà. Clou de girofle. Et voilà notre sirop qui va nous aider en cas de toux. Alors, quand je fais ça, on va laisser infuser au réfrigérateur. Vous allez voir que le lendemain, ça va devenir mais vraiment très liquide parce que l'eau des oignons va... l'oignon va vraiment garder de l'eau dans le miel et ça va devenir vraiment très liquide. Voilà. On va mettre au réfrigérateur pendant 3 jours. On va garder 3 jours. On va laisser infuser pendant 3 jours. Et après, on va filtrer. Et on va mettre dans des bouteilles comme ça. Donc, quand vous regardez la vidéo et que ce sirop vous plaît, et que vous n'avez pas les ingrédients que j'ai, et que vous voyez quelqu'un qui a tout essayé, qui est en train de souffrir dans la maison et qui est en train de mourir, on ne va pas le laisser mourir. Il faut essayer. Voilà. Ce qui est sûr, ce n'est pas ça qui va vous tuer. Vous allez essayer, peut-être que vous êtes allergique, peut-être que vous ne supportez pas, et bien vous changez. Vous arrêtez. Mais une chose est sûre, ça ne va pas vous tuer. Voilà. Alors moi, quand vraiment je suis enrhumée ou bien j'ai en face de moi quelqu'un qui est grippé, en plus de ce sirop, je propose toujours le thé détox. C'est une tisane qu'on boit à chaud. Dans une thermos, on remplit 1 litre et demi d'eau et on donne à la personne qui est couchée, qui est malade, qu'elle boive. Et après, on a l'huile de coco de Dakis. C'est une huile de coco qui est spéciale, mais vraiment très spéciale. On ne trouve pas cette huile de coco sur les marchés parce que c'est spécial.
C'est l'huile de coco fractionnée avec du tea tree que vous prenez pour masser la personne qui est grippée. Donc voilà, j'espère que cette vidéo va vous être utile. Je vous prie de vous abonner à ma page. Et partagez aussi, si vous pouvez partager, vous allez sûrement aider des personnes. Et comme je vous disais, si vous n'avez pas tous ces ingrédients que j'ai cités, parce que ce miel, il coûte énormément cher, et puis que tout d'un coup, vous voulez ce miel parce que vous voulez essayer, je suis disponible au 0041 78 328 48 95. Voilà, je vous souhaite une belle soirée. À bientôt. N'oubliez pas de liker ma page, partagez. Vous qui me suivez, je vous adore. Partagez, likez, abonnez-vous.